Уопсай дьиэ бастакы мэндиэмэнигэр оҕо саадтарын тутууну үүммүт сылтан саҕалаан өссө элбэтэргэ куорат салалтата сыал-сорук туруорунар. Ол курдук бүгүн Дьокуускайга саҥа оҕо уһуйаана арылынна, салгыы Алексей Семенов. Биһиги уулуссабытыгар эмиэ бырааһынньык тосхойуо дииллэринии бүгүн Дьокуускай куорат XVII кварталын олохтоохторугар ол күн үүннэ. 1,500 оҕо уһуйааҥҥа барар дьоллоох путевкатын олоххо киллэрэр саҥа оҕо саада арылынна. Бэйэтэ туһунан музыкальнай, спортивнай саалалаах уонна таһырдьа былаһааккалаах оҕо уһуйаанын 1500 квадратнай миэтэрэ иэннээх сиргэ уопсай дьиэ маҥнайгы этэһигэр туттулар. Саҥа саады биир сыл иһигэр үлэҕэ киллэрдилэр. Манна оҕолор үстэриттэн сэттэлэригэр ыһыдьыахтара. Биэс группа буолуоҕа, биир группа сахалыы группа буолуоҕа. Билигин Дьокуускай куоракка оҕо саадыгар уочаракка 7 тыһыынча кэриҥэ оҕо сурулла сылдьар. Статистика көрдөрөрүнэн, аҥардас биир сыл иһигэр уочаракка испииһэк 2 тыһыынчаннан улааппыт. 2 тыһыынча 20 сылга дылы биһиги программаны баттаан олоробут. Онно биһиэхэ 16 детский сад турар. 204 миэстэлээх 16 детский сад тутуллуута былааннанар. Билигин уочараты аччатар сыалтан куорат дьаһалтата дьиэ тутар тэрилтэлэри кытары кэпсэтэн, элбэх квартиралаах дьиэлэри бастакы этээстэрин оҕо саада оҥороллоругар кэпсэтэр. Маны сэргэ улахан туһунан тэлгэһэлээх оҕо уһуйааннарын тутарга 2016 сылга диэри былаан ылынна. Бу бастакы этээскэ оҥоһуллубут детсад кээмэйэ 1,5 тыһыынча квадратный метрэ. Уонна манна 1,5 үс оҕо сылдьыахтаах. Биһиги бу политикабытын салгыы ыыта туруохпут, уонна биһиги бу правительствобыты кытта ыкса үлэлээммит бу сыл бастакы аҥаарыгар уже бу детсадтарын бүтүсү киириэхтээхтэр үлэҕэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх арыйыы муораҕа хааппыла кэриэтэ. Ол курдук билигин республика үрдүнэн 14 тыһыынча оҕо оҕо уһуйааныгар уочаракка турар. Маныаха республика ылыммыт сыала соругар. Ол эбэтэр 2016 сылга диэри 15 оҕо саадын туттардаҕына уочарат испииһэгэр киирбит оҕолору улахан аҥарын хабыаҕа. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.